Ife sitimakhulupirira zinthu zabodza, sitikonda bodza. Ingakhale munthu titadana naye, koma sitimafuna kuti tizikhulupirira zinthu zabodza. Tikuyamba ndi kutsutsa clip yomwe ikuyendayenda m'ma social media yonena kuti a President Chakwera koma amapangisa msonkhano adayankhula maona kuti inu Amalawi mudziwe kuti nonse muli apa, mudziwe kuti ine sindimakonda Chisilamu kapena sindimakonda Asilamu. Limenelo ndi bodza. Clip imeneja angoyiduladula anthu ndikupanga edit zomwe si zinthu zofunikira. Chinthu chachiwiri, tinene kuti kuyankhula kwa Achakwera kunena kuti sakonda Asilamu, tikuyenera kuti tikuyike pasikelo kuti akutanthauza chiyani, pachifukwa choti anthu amene amayankhula zoti Chakwera komanso MCP sikonda Asilamu adayankhula zimenezo ndi chifukwa, adayankhula zimenezo ndi chifukwa, ndipo chifukwa chidali choti Achakwera nthawi zonse amakhala munthu amene akuvotera kuti anthu omwe ndi Asilamu ku Palestina, ku Gaza aziphedwa, kumachita kuti Amalawi sakuona phindu lina lililonse lomwe akupeza pa nthawi yomwe anthu akuphedwa. Achakwera akhala akupemphedwa kuyambira kale ndi Asilamu. Atsogoleri a Chisilamu m'Malawi akhala akuwayendera a boma la Chakwera ndi kumawawuza kuti zomwe mukuchita zomavotera nkhondo ife zikutinyasa, koma Achakwera sakusintha. Achakwera mpaka pakadali pano sakusintha. Ndiyeno zomwe akuchita, akumagwiritsa ntchito achina Mtenje kukhala ngati kuti Achakwera amakonda Asilamu chifukwa cha Amtenje. Amtenje ali mu MCP. Ife sitikufuna chikondi chongoyankhula pakamwa, sitikufuna chikondi chongoyima munthu pa msonkhano tikumena kuti ine sitimazonda Asilamu, timakonda Asilamu, kapena ine ndi Msilamu, tonse awo ndi Akhristu, ndi tonsefe MCP makonda Asilamu. Sitikufuna chikondi chimenecho, tikufuna chikondi cha ma actions. Muzionesa kuti mmakonda Asilamu pa nthawi yomwe Asilamu kukudandaulirani. Asilamu sakukudandaulirani kuti mwapase ndalama, koma kukudandaulirani kuti ndi chifukwa chiyani pa nthawi yomwe anthu akuphedwa, ana akuphedwa, inuyo Achakwera boma lanu ndiye lili pa nambala 1 Africa yonse, Africa yonse, inuyo ndikukakhala anthu amene mukavotera nkhondo kuti izipitirira. Chifukwa chiyani? Kumuwuza kuti kumene kuja Asilamu anzathu akuphedwa, kumene kuja Asilamu anzathu akuphedwa, ndiyeni mukuvota kuti Asilamu aziphedwa, ndiye mukuganiza kuti ifeyo tingakuone ndi diso labwino? Zimenezo sizingatheke. Tidayankhula pompano kuti ingakhale mayiko akuluakulu olemera china France, mupite ku France mukaone ma speech amene ayankhula a president wa ku France Emmanuel Macron, achita kumuuza prime minister wa ku Israel kuti iwetu usamakane zinthu zomwe akukuuza a United Nations, usamakane zinthu zomwe a UN akukuuza, chifukwa tu iwe dziko lakolo linachita kukonzedwa ndi UN. Kunalibe Israel nthawi yonseyo kukhala ngati dziko. Israel si dzina la dziko, koma langochitwa kuyikidwa pompano pompano, ndipo amene adapanga zimenezo ndi a United Nations pofuna kuthesa mkangano. Ndiye lero lino a United Nations akamakuyankhula ndi kumakhuza zochita, usamachite makani, chifukwa iwe ndi mwana wa United Nations. Israel yauzidwa zimenezo. Akuyankhula zimenezo ndi president wa ku France amene amatumiza chithandizo kupitisa ku Israel. Ku ife sitimatumiza chithandizo chilichonse kupitisa ku Israel, koma amene amatumizawo atutumuka chifukwa anthu m'mayiko awo akunyansidwa. Anthu amene akunyansidwanso suti ndi Asilamu okha, koma anthu onse akunyansidwa kuti chifukwa chani mukuvotera nkhondo. Ino si nthawi yakale yomwe anthu ali mu umbuli. Nthawi ino anthu sali mu umbuli ayi. Nthawi ino anthu akudziwa chomwe chikuchitika, sungabise. Ndiye inu Achakwera mukamanena kuti ine sindimazonda Asilamu, ine ndimakonda azipembedzo onse, ife Asilamu tikukana. Mukadakhala kuti mmatikonda ife Asilamu, inuyo simukanamavotera kuti Asilamu aziphedwa. Mukadakhala kuti mumatikonda ife Asilamu, pa nthawi yomwe akuluakulu achipembedzo cha Chisilamu a mdziko la Malawi anakuyendera ndikukuwuzani kuti tasiyani izomwe mukuchita zomavotera nkhondo. Tasiyani zomwe mukuchita zomavutira kuti ana aziphedwa, inu mukanawamvera. Ndiye chikondi chomwe mukuyankhula inu ndi chapakamwa chongofuna kutiyuza. Zikhala ngati inuyo mwanyamula mbedza ndiye mufuna mugole nsomba, ndiye ife mukutitenga ngati nyambo. Chikondi chimenecho sitikufuna. Achakwera, simumatikonda ife Asilamu.